If you are from Nigeria, make sure you listen attentively to this video. If I dey advise people for this platform, say before you go build house, before you go build house for any house, make sure say you ask question. Ask question well. Make no be like say that house, so after you don build am finish, you go see say the landlord of that land go come and say na him get land. The wetin I mean with that parable, una see this lady wey una dey see for here, this girl wey una dey see for here so, and this guy wey dey near am so, wey dey middle so, the two, they be husband and wife. While the guy wey dey this side na TV presenter. Make una listen to wetin dey happen now. They say now, this girl wey I dey see for here so, e get the boy wey e dey date before. The boy na come dump am, say e no need am again, say e no need the girl again o. Na this guy wey dey the middle so come toast am, e come gree. Na this guy wey dey the middle go pay the girl bride price. They say now na after this girl and this guy, after they don marry for a good 2 years, they say now this girl now na come say e no wan marry this guy again. Say e wan go marry e ex-boyfriend wey be like say e first break up with am, e pursue am, say e no need am. Say because say the guy na don get, you know, e don get, I no know whether na money and all those kind of things. Say e wan go meet am. Say e no love this guy wey dey this middle so, because this guy wey dey this side na TV presenter. Now na this lady now dey talk say e no love e husband again. Say e no need this guy wey dey the middle. Say e no love am before. Say e was just there because of the money, because of, you know, wey dey come, na im make am love the guy. Now e come dey beg this guy, this guy wey I dey see for this place here, e come dey beg am, the guy wey dey middle, that is e husband, say make e come collect e bride price. Say e no wan marry am again, e wan go marry e ex-boyfriend. And this guy na come dey talk say no, e no go collect the money. The guy say no collect the bride price, e no go collect am. Say make the girl carry am go court. Na the problem, you know, na we don dey separate since. So I no know wetin dey happen to this our generation. If you know say you no like the guy, according to wetin they talk for inside the video, they say this guy wey dey the middle don open a lot of things give this him wife. E don even open shop for am. E don open many things for am. You know, relationship wey don dey for 2 years, e say e no need the guy again. Say e no love the guy. Say e wan go meet him ex. I no know wetin some women, I no know wetin they really want. So abeg, share this video, abeg, make other Nigerians see this video, so that in case anybody wan run enter marriage, make e make sure say e ask question well. Ask question well, because some of our girls of these days, we no understand them again. You don dey marriage, you don dey marriage for good 2 years. Now you don dey marriage, you say you wan comot, make the guy come collect the bride price, say you wan go marry your ex. Ah, what of tomorrow now? That boy now wey e wan go run, say e wan go meet am, what of tomorrow e come still break up with am, pursue am again? I don't understand some ladies. So you guys, just drop your comment at the comment section what you think about this video. If what this lady, if what she's saying, doing is okay, you know, just tell us what you think about this update, okay? And I will see you guys some other time. Ụmụ Chineke, ka anyị gawa.